Maria we. Maria we. Maria. Mwana pano nini? Teshike John yao budi. Akataka tasusu nyamnyamunya usiku kasike wakaramba. Mwana Maria medesha Maria antina mwana pano. Mwana wa dini. Ati sikubara pano hapa shwa hapa pano. Kadama hapo. Machimuna kachweda injoro mwamuna. Machimuna ndiye yusonge inda kabara hapo. Asibuku yesu sana. Mwana umao ndishona. Asibuku yesu sana na. Nondavia. Ndakuona tuwavia. Tukumbira wachimutirinde singo hapa nimena gote ngo chichangwa chonipa pa shimapange papa. Andina mara ni Maria koneri kwapi pana mara pano? Kenu china mare. Andina mara shoka munda mvunja makatoka huni majiri kwapi huni chakoni. Surani sikuma chakao ndakaviri kwa kushipange hii. Basi la indirona rondoro kenda kwa masope ino basi metivia pana. No basi mnabata pana papana. Seraki harukupia kudalo kwa no hako chimutirinde singo cheo. Andina mare pandu kunanga pana andina mare pana mpisu hizo hai. Manji. Abrahash. Mulukungana ngati koti hadi hai zvapera hazvo kudini. Uhuni amchaendi, kumwa amchaendi kochera parata amchasuki. Mare kati ndipase mare andimpasi. Manji anga kuti ndipase bukuta wadampasa yo. Matangazo. Ebu sindatu zvapera hazvo ndande rapenguna kuti anga ndipase bukuta wadampasa. Matangazo takavaka mambo ino. Unokwaza yo. Matangazo wana nitaka. Kama kabla zo hondo yaswe. Hey, men bende. Nindanga ngoja magama vya ngare tunanja good. Nenda kandanga. Kai kako la tu kukalia. Moment kapel. Ulukuru wanani? Ha? Ulukuru wanani? No tema para notiza na Johnny. Ungozolo. Anda kutera kamera kuti nata nindro muda mukachunga tinyore. Ha? Iwe. Ndio kusia na kura ndene Johnny iwe. Hema pisa bukuta no mpisa mnyumba hii. Ungozolo. Mwanangu. Tiji, ndio. Ndio sema mama yako. Nini? Walamba kunipasa 30 siku ndio kutenganipa. Ndio maji. Maji anga sema alimasema mabukuta. Mama sebu kutu. Wala paso. Maji anga alimasebu kutu wala paso. Sasa penda paso bukuta hendia wemu. Wasolamba ngeni kunipasa mare. Abana. Ati ndio uchinga ndi kuhuni, uchinga suki maparato. Suka hango. Itacho sawa noda. Yesu zunya munyamunyo kalamba ndakabata mesmo. Ndakasu kwanza mesmo. Maji mkoba jana chakaitika usuku. Mobata banga. Dara tutema muno ndura. Yemwe. Dawira chona chavi. Andole ngondo tenge hondia mapita John Samaria. Ngirachicha pen. Anchavi ne. Ndotenge hondia ngoma mapita John. Ani. Paulo senda kwa mimi nomtrakita. Azwiti mwana menyera he mwanamu. Napera. Aka. Ali himano tuponda. Napera. Ai himano mponda. Bali sio chibira ngoma. Ai himano mponda kata mtu mkai. Ai himano mponda. Ai himano mponda. Ndoteke mu ngoma. Karabasi ngoma karabasi. Kugarabasi. Ndanga ndo batima kaku topita notizo nena John. Ndawenda John wala chavi. Ndala kabaza kabaza. Kirimi shi. Mungenge masungwa bana hapa. Ndenda John. Kutotema bazo ndenda John. Ga. Okay, kama mimi mnatemba John mwi mnatemba John mwi. Ine ndiri muna ndiye bata hovemo. Mimi mnatemba John ndai. So ninga mungabatwa bana kusungwa bana ba. Na ndendiyo. Ndopika na chekuru. Apa ndo nsunga baba bantu totisa. Mwana mkoshita munokoshwa ndinga ngati muri muganya maningi ne. Agolomo za muri kuna. Manje masi hawanika. Kanda kutume kotenga manje hawanika. Andazokuma vanga wasiko bayana. Vanga chiko. Ando mumukuma bana moteka. Asi manga masala no chimkwada kani chama sopechesa. Azi ndapasa kutaka chitotoro. Ando chachira mteme no. Ando ndopisa kutaka kahurama kusa bukuta bichiri mumwe. Vakapera. Bichiri muno. So mushisiye maya sosungwana ndendi. Munendemeka. Uruna bashkora nguri nomboda kacharo iri. Manandi kuruona riri ndakachari.
Ine basira konditaka. Kunivunja tindiri huru. Ine basira konditaka. Dona Maria. Dona Maria chini. Chini Dona Maria. Namuna wanditaka. Nangeni. Yanga kunivunja tindiri huru. Agora mugende kabapa. Ndikanda kaika. Nyararai mamu banja matakiwa ka nyararai mende ko kabapa muone ko sikondari. Mukondari sedi mechema. Ndenda nikatonera ngo mutu banyanga ndina mtaka ndai kabapa. Maisha nini ndikutamshika ngo baskoro rangu iri. Baskoro iri maisha nyamasuno runaka runari. Ndere kende ka shausi maisha ni ka shausa chendi. Maisha ndishikondi utu. Maisha ipona hapa. Ne kurenti hapa China. Ne gero hapa China. Ne pesa hapana. Maisha diwanu huyo usemao. Diwanu huyo usema. Mama wanda kapi. Maisha unu ndifunga mwana. Iwe ukuchema ni pano. Dadangu mama ndi bavunja. Urafunga chini. Mama wanda kapi. Uyai wakakubala ndini. Dadangu mama. Mama udanga dini. Nini? Mwamna wanditaka. Wakutakire. Wanivunja tindiri hura nini. Maisha kunanga ati indaka kufa ini. Kuti wakambenda kotongwa. Wenda kotongwa wakaenda kotongwa nani? Ndakanda kotongwa ndega. Wenda kotongwa wekepa no wengo shika pesivi. Wana katantara baso nangatembe tendeka kutonga basino. Yena uli kwapi yena mwamna wako? Uli kwapi? Usi wanditaka. Uli ndino muda inini yena mwamna wako? Ha? Mashuna puso maningi. Agora stapi. Mama walikapi. Ha? Mama wenda kukiresha vakarum kaule cheo. Mnete basa kuhura basa minda basa kundo basa mese. Mashinda wewe. Ha? Mwana wangu. Baba. Iwewe ndashuona. Nikuti iwewe wakatongwa ino ndishiko. Agora ndi dakenda kumachimambo. Ndoswa asungo mkwambo ndiona kutongana sana naye. Iwekeo nikatongane leo. Apana papa, toriga tutaende kana kumachimambo. Ngotenda ngata. Mashingati muke tipinde. Mkai mwanangu mkai. Okanaka papa ngatende. Ngatende kwa mambo. Amambo bariyo, saguta bariyo, meso masakatari. Wakakare. Mbai. Wakashtonge Saudi. Mbai mwanangu. Nini mukoma? Ona masoko amweni yalukitika munomu matara mendu munomu. Kuti mona government yakati besa maningo ndiye mafasina ayana. Saka pa mafasina ayana o. Kuno amweni vashikatendere kuti vanhu ava ndikoba mafasina. Mangwane po vohwaja, vondo ima vadai. Ono government ilipo ngotibesa. Mona government kuti besa maninga kuchina bilipiri. Ne ati kutochitovana, ati kutochichinchi akuchina. Mona vina kuchina vinazvo. Amunozva kuti Mozambique kubudira chitado kubhuya zvinoitika mupe. Saka vanobhuya izvai munhu unozoona ingazvo mahala maningi bezvezve zvinodini zvinoponesa. Vantu vangatawo mkweso kuti pati nchenda kobaiko kuna kutogogomera vana kuti ndai kumaminda mongwarira shoko mongogomera chinyahanga kumaminda kiyana enkwando zvinodibatsiro zviyana zviri bho seki munokuna antuvisi soko rakangenawo ulipo iwe ini mazuva akanda mushungu masoko aya ndiona masoko nduma ndisengatali kuna mabanja yetu nende kumachimambo ino mabanja tenda ndio kumachimambo ino chaira kuti vujepo venyu kuti ya vasina ndikati baiko muntu wese nchesawo vasina zvasiyana zvinobhuya chi mafurumeri nchesawo kubaira muntu ohwaja vasina kubaira muntu uchitahwaja mwana unohwaja kati ndibaire ndibaire nchesawo vazviti zvinazvo muntu ohwaja unongoti nchesawo bairwa nchesawo vasina kubaira achitane chitendecho muntuwo ine ndiro nangati ivasina nchesawo kakubaira muntu ohwaja kuti vantu vali muno niwanga mpunga mashapa tivake matende vasopiramba kuna matende akazara mashapa marona vaipaka zvose mafuta vaiungana vacharovheni ngokuti govheni yotibesa ngoutende watinawo munyika medu muno avachatendi kuya kozorapiwa mamwere moti nyuzi hari pitonga nyuzi uri kutonga maningi unai nyumba tovata munyumba yezvidhina urikuazvilenga tadausota munyumba yezvidhina
Hapana. Lupo wadastenga shapa. Sikulonja Takataka teli moto yo shapa takaitenga. Machi waruno governo kuti besemane ku governo. Machi koma si tukuterera governo daloko. Amwato tu governo. Nini ngambe Isusu sisika shandi. Kuna mambo. Ngambe tangu ntako padogo. So ndakasoko padogo basi. Padogo basi. Haru. Nange mundu Achiti bui. Muna mambo akumpili ndawa. So machi. Mangwana nuno. Asaguma bantu. Asishwete kafanye tunanga tuyemira mkoma mpanga kamba buda wakaenda buzi. Achazipo napo. Atakuzozo kavunya ngati mkoma wakaenda buzi. Vazoviya. Zozo chira yakona kuhamba kaenda. Yakana. Wanondo kwa Februari pa phone yangu hapo. Hello. Baba makalini hiyo tunopona tutoe muko naye. Okay, ndizona tipano takatogara hedu teto. Sezvenyawo. Zvinonyanya ngoti wewe unoshiya ngohule. Indaka kuvunja mwanangu, waenda kotombora wega ngei. Mwanangu utombareka. Pasina baba. Koma, ndata tokangana. Pano vantu vakazonigumira vebhuya kunde mavhasina. Ngati kubayiwa mavhasina mwana. Wenje sawa mweni frautenda ne. Wokuti mundu nongwacho la kubaiwa. Evhasina pala vana vadoko dindime we. Unaona manje. Ndikubizwa mambo ndizona munobuyale. Ngozvakaita tikaye muri vaviri hayi munobasira nashiro. Inipo ndakatobudai ndakatoti munhu kuna basa ranobasa iri. Ngoti nguva ndandu ndasvika ya mambo endaino ndikusandendo idhukariwo tubate basa. Zvakanaka mambo takuzonera ngobasa rodini. Rondoitaro vandogumaro. Tinovaunganidza vantu. Watokwesa kuti achita makuvi yamunya kuti kaeni ndoti mwanangu achadidini. Zvazvake.